Belakang hambai sini news channel rokno joram man bagai sini kila 30 bak ma nai ne ki sini general by sini ST 50-50 na ngi tong a jorawo 50-50 ngi tong man jorawo sini ST ro nimbu thungke kai tham ke bak jakha CPM BJP Tripura motha engka ke sini ST ro ke abo ha ke bak jakha je general tongnai borok ni engka ke kai ni bak jakha CPM bai ko BJP hai khlai bak jak man bagai sini kongthai bara rok bai kongthai kolok rok bak sa hnu hongphano a bak jak thani wo sini ke kai tham bak jak kha bor ni ke kai ni bak jak kha abni bagai no sini 30 bak mani je sengke sini kebang ma chokranto sole wini sini oro kongthai bara wo obo hap phai to an bang ang koy ni musugu ni rok sian tong bai di jeng buma bufa grei tutui kosto khlai ni rok no sohor ro hoi pore ro hoi tong ni rok ni thani wa asamung bai jaya nung ya wi ni rok no bui bela bui hai bui ni kam sum ke tong ro bui sung ni rok no pore ro ani hnei wan so bui taung no ro hor obono ni rok yu sam ya ota thepadi ni rok ka hamono thepadi sak sak no tani ke amo asuk ham ya drugs nang wai sak lek kha ke arote phiro bui phaima ni lama krei drugs kaisa bai ingya nini suci ni bisingtei podre ko ni bisingtei ro bu manja gi tong ang bagai ang kha bai ko yu sini basagutei rok no ni rok obo hairo go tak dal bai jadi obo no nu kha ki ni rok kate di dol kising dol ni rok bujo ku na lai di sini thina ni bagai ka ham no sisung ruk thalai ne ni rok hamna ni bagai chesta khlai sini mungkin abu hai ane bu mungkin roti bala comatia takar jola district ni jazara